Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 14 tarík Me 2021, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surukí. Bangladecór kemot Suidenor delegation uggwar sófor, Rohingyar halot. Bangladecór Prime Minister Tarek Rahmanor elan, OICr hañsé Rohingyar halot. Arkanor raijjo Mondur duainna ókkolóre dakaiyóre thiañ usul gorér Mogor dhai ókkolé. Bormar decór Sagaing Raingor máze hámla goijjé Mo decittar. Bangladecót asé dé fári koumor uore ocánti solér hoi elan Mogor midiyar. Bormar decór Keini Pener máze 1500 uore maincóttun óiye beca modotor zoruri. Hóboror tofsil. 2016-2017 máze Arkanor wotoni hókdar Rohingya Musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai, genocide goríyóre 20,000or uore Rohingyare Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre 12 lakor uore Rohingyare Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Rohingyalla kessú decé lamba thaim foijjonto báfa sinta gorí aiyér dé. Ér bútore Suiden hoiyóre zennán dec asé, yíanor torfóttuno Rohingyalla báfa sinta ókkol gorí aiyér diyó asé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemor máze Suidenor uggwá delegation foóñsiyóre WFPr torfóttun dedde raconor babote takidat ókkol gorí baade endilla WFPre beca cúkuriya adai gorí aiccé diyó asé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemor máze WFPye cúndoijja hána ókkol, racon ókkol di zadde yíanolla buli Suidenor dhai zennúa Sida hoiyóre dhai asé, ibár torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé diyó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolólla telor bodol ókkol modot goijjé dé, ér bútore Suideno asé dé yíanore elan gorí aiccé diyó asé. Cox's Bazar Rohingya refugee kemor Rohingyalla hár thaimor máze báfa sinta ókkol gorí zadde yíanoreyó Suidenor delegationor torfóttuno elan gorí aiccé diyó asé. Yían óiye dé Embassy of Sweden in Dhaka report. Bangladecór noiya Prime Minister Mastor Tarek Rahmanor torfóttun OIC decór uore dorhás gorí aiccé dé Rohingyar mamela hól goitté OICr torfóttun hámic kom OICttún modot gorá foribó dé yíanore Bangladecór Mastor Tarek Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé diyó asé. OIC decór bidec wozir ókkol loiyóre mocra goijjé dé thaimor máze hotá yíanore Mastor Tarek Rahmanor torfóttun elan gorí aiccé diyó asé. Rohingyar wafisir mamela máze furafuri OIC dec ókkolottún táka foribó, Rohingyar sóiyi hókkor máze OICttú táka foribó, dec duniyar montún hámic kom OICttún Rohingyalla mata foribó dé yíanoreyó elan gorí aiccé diyó asé. Bangladecór cócodori elóm cántir babote mocra goijjé dé thaimor máze OIC zimmadar ókkolor hañsé Bangladecór Mastor Tarek Rahmanor torfóttun hotá yíanore tulí dóri aiccé diyó asé. Lamba thaim foijjonto Bangladecót tákedde Rohingya ókkolor wafisir mamelar babote dó sóiyi bisaror babote hámic kom OICttún táka foribó, modot gorá foribó dé yíanoreyó elan goijjé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjo Mondu cóoror bútore asé dé duan bese dé endilla duainna ókkolóre Mog bagir ókcóimu ókkolóttun dakaiyóre 1 lak lóti 2 lak foijjonto fottí duainnattún thiañ ókkol lodde yíanore groundor report mozin zana giyé. Mer 12 tarikor hálotor máze Mondu cóorot asé dé ókcóimu zennúa asé itar torfóttun Mog bagir zimmadar ókkolor torfóttun fottí Mondu elahar bazaror duainna ókkolóre dakaiyóre bor duanot dóile 2 lak thiañ, mazá maijja duanot dóile 1.5 lak thiañ, cóñço duanot dóile 1 lak thiañ, fottí duanor fice thiañ ókkol lodde yíanore elan gorí aiccé diyó asé. Mondu cóorot asé dé Simbin Taya ziyán bazar asé yíanot 380 anor uore duan asé. Coiza zennán bazar asé, yíanottú Caulaka bazaror mazé 600 foijjonto duan asé. Yuatai fara ziyán asé, yíanor bazaror mazé 150 foijjonto duan asé. Rohingya bazar hoóde yíanor mazé 100 foijjonto duan asé. Kinding bazar ziyán asé, yíanot 60 foijjonto duan asé. Fottí duainnaré dakaiyóre duan hísafe thiañ ókkol usúl gorédde yíanoré becá perecanir sáte elan gorí aiyér diyó asé. Mondu cóoror bútore asé dé endilla Rohingyar duan ókkolóttunó becá thiañ ókkol usúl gorér. Ze hálotot militeri loi Mog bagi loi larái óilde thaimor mazé Rohingyar duan dara becá lustan óigil goi dé asé. Kissú duainna ókkole wafes duan kúli besa kina gorédde e hálotottú becá bicí thiañ ókkol Mogor dhaái ókkolor zimmadar ókkole usúl gorédde yíanoré elan gorí aiyédde yíanottú militeri hókumotor thaimot foijjonto endilla gorí sul harede duan ókkolóttu thiañ noolo, fan suwari besede duan ókkolóttu thiañ noolo, saikel ókkol óngorede duan ókkolóttu thiañ noolo, ehónor thaimot Mog bagi aiyóre thiañ ókkol usúl gorédde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiyede Mondu riport. Bormar decór Sagaing Daing hoóde yíanor Yimaping town ziyán asé, yíanor eskulot foijjonto hámla goijjé dé, íbar mazé 20 zonor uore gura fuain moot óiye dé yíanoré elan gorí aiccé diyó asé. Boc nofura dé endilla fuain ókkolor foijjonto militerir hámlar zoriya moot ódde yíanoré IIMM or torfóttun elan gorí aiccé diyó asé. Militerir torfóttun Bormar decót hámla ókkol becá gorí aiyédde, íbar mazé 5 maicca fuain foijjonto cámil asé dé yíanoré yó IIMM or torfóttun Mer 12 tarikor hálotor mazé takitat gorí baade elan gorí aiyédde yó asé. Din din militerir hámlar zoriya decítta ókkol becá muckilot fori zargói dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiyede BBC riport. Bangladecór murát táke dé zendin koum ókkol asé, ítarar uore ocánti ókkol Bangladecór musolman ókkole der en hoiyóre Mogor midiya ókkolóttun lekáleki gorí aiyédde yó asé. Sitagong hoóde yíanor murát táke dé 11 foijjonto koum asé, 8,50,000 foijjonto manúic asé, Bodda basa manoiya, Kiristan dórmo manoiya, Hindu dórmo manoiya, e koum ín ehónor thaimor mazé ocántit asé en hoiyóre Mogor midiya Western News ottún lekíyore aiccé diyó asé. Kissú ocánti háiyore Arkanot dó Cimpenor uzu dárgoi en hoiyóre yó elan gorí aiccé diyó asé. Bangladecór musolmanor uore bout dhilla elzam ókkol diyóre ehón Arkanor Mogor midiya ókkolóttunó lekáleki ókkol gorí aiyédde yó asé. Bandurbon elaha Rama hoóde yíanottún endilla 2014 mazé uggúa Mogor femili Arkanot foóñsi táka foredde asé. Cúde kissú ocántir zoriya en hoiyóre yó Mogor midiyattún lekí aiyédde yó asé. Bangladecór Bandurbon elahat musolman baade oinno dórmo manoiya asé, tará becá ocántit asé. Endilla 16an foijjonto foribar ókkol Arkanot Mondu zaiyóre táke diyó asé en hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé Mogor midiya ókkolóttun bout dhilla elzam diyóre hotá ókkol Bangladecór musolmanor uore yó hoiyóre aiyédde yó asé. Yían óiyede Western News riport. Bormar decór Kini Pini hoóde yíanor mazé militeri hámlar zoriya 1500 foijjonto dukkíta ókkol rifuji boni giyói dé ítarattún becá modotor zoruri óiye dé yíanoré elan gorí aiccé diyó asé. Endilla Kini Pinir mazé 1500 foijjonto manúic dukkót fori giyói dé ítarattún hána finar zoruri, dabai ocúdor zoruri, táka utar zagar zoruri óiye dé yíanoré yó elan gorí aiyédde yó asé. Aijjó foijjonto militeri hámlar zoriya decítta ókkolóttún begór boniyóre oinno oinno zagat ze sára luwa foredde eçé yó sáni nofar, tákibálla sóiyi zaga nofar, háibolla sóiyi faní nofar dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiyede Yengum Kette midiya riport. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe goriya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.